saa sya vilingi wa maũvoo. Ũamũkĩte ata ũla mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV? Nĩna wĩkwatyo kana kĩoko kyaku kyendee kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Nĩna ũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ. Masyĩtwa makwa nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana ma MCA elĩ ma Wiper ala mekũlĩtwe kũvika maovisinĩ ma DCI kumana na nduthĩ ila ineekiwe maandamanonĩ ma Wakatatũ wa matukũ 25 mweinĩ ũũ mũvĩtu nĩmakũlw'a makũlyo maovisinĩ ma DCI mũsyĩnĩ wa Wote nĩ kaũntinĩ ya Makueni kũkonania ala vala mekwendeka kũvika maovisinĩ manene kana headquarters sya DCI mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kyumwa tũendete Kiambu. Ma MCA nĩ vamwe na Urbanus Wambua kana Kansala kana Francis Mutuku kana Muso, vamwe na minista wa mathaũ kaũntinĩ Sebastian Choni, mesilĩlwa kwĩtha mavangĩthisye maandamano ma amũika ma Gen Z isionĩ sya Emali, Wote na Makĩndũ. Nĩ kavindanĩ kala aa elĩ, MCA wa Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba Francis Mũnyao Muso na mũnyanyae mwolooto ungu wa kyama kya Wiper Urbanus Wambua alias Kansala kana mevikĩte maovisinĩ ma mũvea wa isalo wa DCI mũsyĩnĩ wa Wote kaũntinĩ ya Makueni Wakatatũ ũũ. Kwĩanana na valũa ila maandĩkiwe na syonekie nĩ kameme kaa nĩ kana aa elĩ mena maũvoo kũkonya nduthĩ na kwanangwa kwa malĩ kũla kwa kũsiwa Wakatatũ mũvĩtu ĩvindanĩ ya maandamano ma Gen Z sokonĩ sya Wote, Emali na Makĩndũ kaũntinĩ ĩĩ. I'm hardened enough and I believe that our people are behind us and also in this exercise sisi lazima tupambane kabisa. Kwa hivyo hii hainishtui na haiwezi nishtua. Hii ndio mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hivyo hata ikifanyika mara ya 20, niko tayari. Kwa hiyo I said in these local medias that I'm ready to pay. I'm ready to pay it 100% if this country will be rescued kwa kuwa kupoteza mauaji ya viongozi kama hawa. Kama watoto wetu wameumia zaidi na wanalia, sisi hatuna shida. Maandamano asu makũsie kũtambaĩka kwa ũkui lelũnĩ wa Mombasa Road ĩtina wa kũvingwa sokonĩ sya Emali na Makĩndũ nĩ amũika ma Gen Z ala mavangie mavia na kũkwatya taili katĩkatĩ wa lelũ ũsu. Vala amwe ma amũika sokonĩ wa Makĩndũ mavithũkĩie mũkawa wa mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kibwezi West Mwengi Mutuse na kũkimanga ioo syaw'o. Vala mailĩla na kwĩkonya na maandamano asu, aa elĩ makonany'a mũmbunge Mwengi Mutuse na kũthamaw'a kũu mambĩĩsye kũthamaw'a nĩ maovisa ma isalũ ma DCI. Mimi hakuna kulia ama silalamiki ama silii, kwa hivyo tuko gangari kabisa. So I want to assure you our people must be very strong and very firm to rescue our country ambayo iko kwa mikono ya wakora wa nchi hii. What we want to inform our people is that these are shenanigans which are planned by the KK government to distract us, the people of Makueni. And we want to tell them, we as the representatives of the people in Makueni, we are the representatives of the people's opposition. And the people of Kenya are ready to take KK government home. They want to destabilize Makueni, which is the backbone of Wiper Democratic Movement. We want to tell them they won't succeed. Even if they threaten our people, even if they work against us and they do whatever they are trying to do, we are going to win. Ũngĩ ũla ũkũkonanw'a na maandamano aa nĩ minista wa mũika na mathaũ kaũntinĩ ya Makueni, Engineer Sebastian Choni, mũno sokonĩ wa Emali, vala vakũsĩwa amũika atatũ maitiwa nĩ thayũ kumana na isasi sya maovisa ma volisi, vala ĩtina wa aa atatũ kũthũimwa mendekaa kũvika maovisinĩ manene ma mũvea wa isalũ wa DCI mũsyĩnĩ wa Kiambu Wakana ũũ na kyumwa tũendete. Kama punda imechoka, lazima ing'ang'ane ipate freedom yake. Hakika mambo imekuwa mazito, lakini Kenya cannot be ruled, na haitaongozwa bila kutumia sheria. Kile cha maana ni Kenya iongozwe kwa sheria, sio kwa feelings ama emotions za watu. Mũtongoi TV kuma Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Kethĩwa mbaĩ ya Mũkamba nĩkũendeea kũthũkũma na ngalĩko ya ũlii, nĩvatonyeka ene nthĩ makakosa maendeeo kwa ĩvinda ĩasa. Ũu nĩ kwĩanana na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka, ũla aineena nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũaa ilovia sya ũtũĩko kwa ikundi na sya amwaitũ sokonĩ wa Ĩkalasa, wenda ene nthĩ Ũkamba mathũkũme na serikali ya oyu na kũkwata maendeeo, aithingĩlĩla vata wa ngwatanĩo katĩ wa atongoi Ũkamba. Daniel Mwongela na maũvoo. Mũmbunge ũũ wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Musyoka aneena vaa Ĩkalasa ĩvindanĩ yĩla wakomana na ikundi sya amwaitũ kũmanenga ilovia sya kũmokĩlya, nĩwaelesya kana mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩlĩte ũendeea kwĩkala ũkalĩkonĩ wa ũlei, ĩndĩ yaĩlĩte ũlika silikalĩnĩ nĩ kenda kũkwata maendeeo. Kwoou, nyie ndiongela ndeto isu mũno, ĩndĩ ko mũikakengwe, ekai nĩmũtavye nĩmwĩsĩ, naamũtavya ya mbee, ngamũtavya ya kelĩ, ngamũtavya ya katatũ. Nyie nĩnĩthwaa nena silikalĩ ũndũ yũkĩte, ngamũtavya mũkeka choice yenyu. Yu kwa yu, kwĩsaĩwa tũikwatana na ũhusiano wa mũndũ kwĩtwa Riggy G nĩ kũvalũka vyũ. Nĩ kũvalũka kũthei kwa Akamba. Kya mbee nĩkĩ? Ndatwendeaa ũseo. Nĩkĩ anaĩ deputy president? Na ĩla ũnaĩ deputy president, ndeto ila waneenaa iivw'anene na yu ĩla ũnavetangiwe. Ĩla ũnatwae deputy president, anaasya Akamba vai kĩndũ maĩle ũnewa, nũndũ mayaakũna kura nesa, nũndũ maishiasi, tũkura twitũ tũi maana tũnini. Ĩla ũnaĩ silikalĩnĩ, na nde kĩndũ waete o na kĩmwe kũu, lakini ĩla wavukusiwe nza, avĩndũka yu ambĩĩie ũmwĩta cousin. Nũndũ ve kĩndũ kyenyu ũkwenda. Ĩvindanĩ yĩu nĩwavũthĩĩsye ngwatanĩo ila syendee na ũseũvw'a nĩ atongoi ũkalĩkonĩ wa ũlei. Ndaelesye kana ngwatanĩo ĩsu ndĩsa ũsyaa matunda, nũndũ kĩla andũ maendeea kũusya kanda ũkalĩkonĩ ũla woo, na mbaĩ imwe kwemaĩsa ũtetheka. Lakini yu ĩyoo nĩmũnoonie kũyũ mayasya mena mũndũ ĩkwĩtwa matilĩkanĩte kelĩ. Nguruvu ya deputy president, ũla nĩ Kindiki, yĩ na Ruto. Nguruvu ĩngĩ ĩla ĩtilĩkanĩte yĩ na Riggy G, measya mena Matiang'i. Nake Matiang'i nĩmwĩsĩ anewa flag bearer. Na Akũyũ maema, maĩsa kũna kura syoo mana. No lazima newe kĩndũ kyoo, na kĩndũ kyu kyoo mayema ũkua, ũnewa flag ya ũsumbĩ na mayema ũnewa ya ũdeputy. Inyw'ĩ mwĩva? Ĩla manaũngamie Riggy G mwene, anookelile asya, maiko na atatũ, kũua mbisũ yendaa mavia atatũ. Na asoma ĩvia ya mbee asya nĩ ya Meru, ya kelĩ asya nĩ Embu, ya katatũ asya nĩ Ekũyũ. Na inyw'ĩ mwĩ o vaa mweteele mũetewe kĩvĩla mesanĩ. It is not possible. Mwenda ĩkwatane nake Mwala tumĩlĩĩle va, tafadhali. Mwĩna silikalĩ ĩkũtĩ recognize. Ĩkwasya Kawaya nĩwe ũnengete responsibilities Ũkamba mũnenangange. No mwose avusa yu tũkasonga mũkakaĩka ũkyuki kĩla kyekĩiwe Katũku. Na mwĩtwĩtĩkĩlya tũkwatany'e atongoi onthe. Nginya ona mheshimiwa Katũku kũndenda tũthengeanĩa nake tũthũkũmea silikalĩ ĩva naye kana angĩ machuki. Pyo. Kabisa, kabisa. Nũndũ nĩnĩsĩ vala mwaaĩlye. Na vala Mwala tĩtwa twasongete vaasa mũno, tũteka mũndũ mũtakwatasya. Tĩtwa vaasa mũno. Lakini ve andũ amwe maitũ metaa nĩmo Akamba aseo. Makwata nũũ ũkethĩa makengwa, makengwa, ũkethĩa mũndũ ũngĩ ayumĩla, atilangwa maaũ. Yu ũkesa ũkũlw'a kĩĩ kĩmakũlanasya Kawaya ũkũlw'a wasya ĩ kyaũ? Nũndũ Kawaya ekaa kavaa mbee woo. Maĩ ona position mayaaĩka. Mamanthanae na Kawaya kyaũ? Eka o kĩla chuki. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ĩkalaasa Kĩbaũnĩ, kauntinĩ ya Masakũ. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwakathĩĩa silikalĩ ya broad-based ungu wa President Doctor William Ruto na ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ayasya Kenya nĩ nthĩ ĩmwe ĩtatonya kũaanĩka. Aineenea kauntinĩ ya Tana River kyathĩnĩ kya kwĩkĩa mũika na amwaitũ vinya, Kindiki nĩwaumanĩa ala meũleana na mũvango ũũ wa kwĩkĩa amwaitũ na amũika vinya, ayasya asu nĩ andũ mena malĩ yoo na ya matwa kana ala matena, menda kũsiĩa ala matena kĩndũ. Lina Mosangi na ĩlivoti. Ũneena nthĩnĩ wa ĩseso ya kũa ilovia sya kũkĩlya ikundi sya mũika na amwaitũ kauntinĩ ya Tana River, mũnini wa mũsumbĩ Professor Kithure Kindiki nũwetie vata wa kũtwaa nthĩ na mbee vate na kũtia mũtongoi kana mwene nthĩ o na ũmwe ĩtina ũkathĩa ngwatanĩo ya broad-based government. Kenya inahitaji umoja, Kenya moja, watu wa moja, taifa moja, bendera moja, wimbo wa taifa moja, one nation, one flag, one people. Hiyo ndio taifa letu la Kenya, na hatutaki ubaguzi tena. Mungetaka tuendelee kushirikiana na hao viongozi jameni? Mnaunga mkono serikali ya mapana na marefu na serikali ya kina. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie, Tana River haitawachwa nyuma tena. This time round, the country must develop equally, and Tana River and other parts of coast, other parts of Kenya, which sometimes have been left behind, We must make sure that we now walk shoulder to shoulder, all the 47 counties, as brothers and sisters accessing equal development. Yĩngĩ ũthingĩlĩĩla kana vai mwanya wa kũaanĩa Akenya mĩsinginĩ ya kĩmĩvaĩ, na mũno ũtũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei. Na mambo ya ukabila hatutakubali tena Kenya hii yetu. Na wale watu ya ukabila, kwa sababu watakuja hapa. Si mnajua watu ya ukabila? Watakuja hapa Garsen. Watakuja Bura. Watakuja Galole kule Hola. Wakikuja muwaambie Kenya ni moja, taifa letu ni moja, hatutaki maneno ya ukabila. Kweli si kweli jameni? Wacha nione wale wanasema taifa letu ni nchi moja jameni. Sisi ni taifa moja. So watu ya ukabila wakikuja hapa, uwaambie wajitafutie shughuli ingine. Kwa sababu waende wasiende? Waende wasiende? Waende wakiendanga? Waende wakiendanga? Wacha nione watu wale wanasema wakabila waende, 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 waende. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩwosa mwanya ũũ kũkũnĩa maleve mĩradi ĩla silikalĩ ĩendeesye ũweta. Silikalĩ ĩĩ ya Kenya Kwanza ta ĩiĩte mbee kũkĩlya mwene nthĩ wa kĩwango kya ĩtheo walany'onĩ wa silikalĩ ĩĩ wa bottom up. Kuna watu wameshiba huko Nairobi wanatuambia tuachane na kazi ya kusaidia mama mboga na kusaidia bodaboda, na tuachane na kazi ya kusaidia wanabiashara huku mashinani. Tuendelee na hii kazi ama tuachane nayo jameni? Wacha tufanye public participation, tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hii kazi jameni. Tusaidiane, wale wako chini wainuke kidogo, tukaiita bottom up. Tukaita bottom, bottom, bottom. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Ekali ma ũtũinĩ wa Manyata Mũthesya sub-kaũntĩnĩ ya Masinga mena kĩtumi kya kũtana ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ kwĩsĩla kwa MCA woo Daniel Musyoka Muindi kũvingũa ndovoi nzaũ ĩla ĩkũthĩnĩkĩa mavata ma kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ. Kwa ĩvinda, ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmethĩĩtwe na thĩna mwingĩ wa kĩw'ũ, na yu ndovoi ĩĩ ĩla yenziwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kaseve nĩ kũmina thĩna ũũ sukulunĩ ĩĩ ya mũsingi wa Kaseve vamwe na ũtũi ũũ. MCA Daniel Musyoka aikathĩa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwa ngavana Wavinya Ndeti kwa kĩthito kya kũĩkĩĩthya kĩsio kĩĩ nĩkyakwata kĩw'ũ kĩtheu kya kũtũmĩa. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Ngoonĩ sya ene nthĩ ma Mũthesya nĩ kũũya Masinga kaũntĩnĩ ya Masakũ, ũtanu na ũvuũkyo kĩsionĩ kya Manyata ĩtina wa ndovoi nzaũ ĩla yenziwe sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kaseve na ĩkwĩkwatĩw'a kũsenzya mathayũ, o vamwe na kũthĩnĩkĩa mathĩna mũkũlĩ ma kĩw'ũ ala methĩĩtwe mekũmbĩlĩte kĩsio kĩĩ, vala ene nthĩ methĩĩtwe maitũmĩa mang'oi, o vamwe na kũthi mĩendo mĩasa kũmantha kĩw'ũ. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa ũkaũmanya points ila kĩw'ũ kũla kĩũtwawa, na ithyĩ pendekezo yitũ, twĩ na engineer witũ ũla ũkie wĩtawa Bwana Ndwiki. Twonaa sukulu ĩvaĩle ũtwawa ĩtangi yĩmwe, navo Manyata soko tũitwaa ĩtangi yĩla yĩngĩ, nĩ kana wĩthĩe maũtũi asu me elĩ, area ya Kaseve yakwata kĩw'ũ na area ya Manyata soko nĩyakwata kĩw'ũ. Nũndũ Manyata nĩvo soko yĩĩ na ve syĩndũ mbingĩ. Ve police post, ve vengi, ve ivanda sya iveti, ve maũteli, na andũ asu maĩle ũkwata kĩw'ũ nĩ kana wĩthĩe meũsũvĩĩka. Kĩw'ũ kĩĩ nĩ kingĩ mũno na tũnengetwe ĩ Ngai. Kwoou kĩla mũndũ wĩ vaa ethee mwĩanĩe na tũikalonzanĩlye kĩw'ũ, nũndũ kĩw'ũ kĩtw'ĩkaa kyalonzanĩlw'a kĩkitaa ũng'ala. Twĩtĩkĩlanei kĩw'ũ kĩaanw'e. Etha kĩw'ũ kĩũtwawa kĩla kĩũtwawa sukulu kĩtwawe, kĩla kĩngĩ kĩtwawe soko kana kĩtethye andũ. Mũlati ũyũ na ũla wĩ ungu wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ na ũkĩte vaa kĩthitonĩ kya MCA wa vaa Daniel Musyoka Muindi. MCA ũyũ nĩwaũkathĩĩa aiweta ta ĩtambya ĩnene ya kũete kĩw'ũ kĩtheu kya ũtũmĩa. O ĩngĩ aikathĩĩa ngavana Wavinya Ndeti nĩ kwondũ wa kwona thĩna ũla wĩthĩĩtwe kĩsionĩ kĩĩ. Twĩtũngĩa ngavana mũvea mũno nũndũ wa kwona ve vata atũnenge kĩw'ũ vaa Kaseve. Nũndũ nĩtwĩsĩ kana vaa mang'oi meĩtavĩte kĩw'ũ myaka yonthe. Myaka more than 30, mang'oi mo matavaa kĩw'ũ maitwaa vaa sukulu. na kũla kũngĩ, nĩtwĩsĩ vaa ve thĩna ya kĩw'ũ mũno. Na problem ĩla twĩ nayo ya kĩw'ũ vaa nĩtwona nĩyathela. O ĩngĩ, MCA ũyũ nĩwamenda ene nthĩ vaa maikekĩe ũteti mũlatinĩ ũyũ, aimenda kũkwata mbau ũtongoi ũla wĩvo nĩ kana kũthũkũma ene nthĩ. Twekai ũlonza, etha mũradi nĩtwamina kwathwa, nũũka. Tweteelai nginya ĩvinda ĩkavika, mũradi wavika ũkaetwe mũkawona na metho. Lakini twekanae na siasa, mũradi ũtambĩte ũvika. Nũndũ mũradi vaa ve na chaos mbingĩ mũno ya kĩw'ũ, twakengiwe kĩw'ũ, nĩtweekiwe, na kĩw'ũ no kĩsie ũvika. Mũyĩũnyw'a kĩw'ũ andũ ma Manyatta? Yu tweteelai mũradi ya silikalĩ na ũthũkũmi wa silikalĩ wĩthawa vw'a masya, wendaa o step by step. Ũu tweteele, nakyo kĩw'ũ kĩawe, nĩ kana mũkwate kĩw'ũ kĩla vandũ. Na andũ ma Manyatta mũyũmbany'a kula syenyu na kaseve. Mwĩkũnĩa gavana kula, na tũitw'ĩĩkane na injinia itũtetheesye kĩw'ũ kĩĩ kĩvike kũla tũenda, tafadhali. Tũkwatĩĩe kĩw'ũ kĩĩ kĩvike Manyatta, etha ĩvatonyeka. Nũndũ kĩw'ũ kĩĩ kyaema ũvikĩa andũ ma Manyatta vaya soko twĩtha twakũna wĩa wa mana. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Mũthesya, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ kana kwaĩlya kĩsomo kya ECD kauntinĩ ya Masakũ, alimũ na asyai nĩmakũlw'a kũkwata mbau matambya ala mosetwe nĩ mũvĩa wa kĩsomo kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Nĩ wĩtano kuma kwĩ MCA wa Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau Laki, ũla wathiũũka masukulunĩ kĩvathũkany'o wodinĩ yake kũnyaĩĩkya ivĩla sya syana ũndũ ũmwe na simiti wa kũtũngĩĩa ilasi ila syĩ na mathĩna. Laki asya kana ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nũnengete kĩsomo ũito nĩ kana kũnenga syana kĩsomo kyaĩlu, na no nginya syĩndũ ila syanenganwe masukulunĩ isũvĩwe, namo asyai maithuthw'a kũendeea na kũtwaa amanyĩw'a masomonĩ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Aineena ĩtina wa ũthiũũka isio syĩ kĩvathũkany'o sya kĩsio kya Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, Raphael Nzau nĩwaweta kana kĩsomo kya syana nini nĩ kya vata vyũ, na nthĩnĩ wa kĩeleelo kya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kya kũkwata mbau kĩsomo, no nginya asyai na alimũ masũvĩe mĩlatĩ ĩla meũnewa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ yĩthĩwe yĩ ya ũtethyo na ũnĩko kwĩ syana. Twenda ũtũngĩa mũvea Ngavana Wavinya wa Ndeti, ambapo nũsupplyĩte na nũndũ wa mĩvango wake mũseo wa ũsupport ECDE kenda syana nini itonye kwenda masomo. Nũmanengete lĩu, nũmanengete kĩla kĩndũ syana kenda, kenda katonya kũsoma. Nĩtũkwenda kwasya ivĩla ii syooka, kana syĩndũ isu syonthe syooka, pamoja na project ila ingĩ syonthe syĩ kũu syĩkwa nĩ gavana. Tũsũvĩei syĩndũ isu nĩ sitũ, ti sya gavana. Gavana ndakoka kwĩkala kĩvĩla kyu. Kwoou mũnĩkũlya alimũ, alimũ ala mwĩtha mwĩ na syana isu, sisyai mũsũvĩe ivĩla isu, nũndũ wa kwĩtha nĩ mbesa itũmĩkie, na nũw'o mwalimũ wĩtha ũsyaĩĩw'e ũsũvĩe ivĩla isu. Kwĩthĩwa mũvango wa ilasi syana nini kana sya ECD ũtathĩnĩkĩawa mũno, MCA ũyũ aweta kana ve na ũlany'o wa ũthĩnĩkĩa ilasi nthĩnĩ wa isio syonthe sya kaunti ya Masakũ, no kana amanyĩw'a masomee kũndũ kwaĩlu kana kũndũ mateũnyamaa. Apart from sivĩla na mesa, gavana ena mũvango wa make sure kana ilasi syonthe sya ECDE ila syĩ ungu, ila nĩ devolved kana syĩ serikalĩnĩ ya mĩtuũko, syonthe syĩtha na simiti kana syĩtha syĩ ndendesye, syana sitũ syĩke kũsomea kĩtoonĩ, ikasomea vandũ vaseo, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩsyaumw'a na mawau ma makua, na mawau ala mokaa na itoo, na pia standard ya living ya syana isu nayo yambata. Veronica Kimeu nĩ ũmwe wa alimũ ma ilasi sya ECD nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, nake aenda asyai waithe kana amanyĩw'a nĩmetha masukulunĩ no kana kũtũmĩa ĩvuso yĩĩ na kũkĩlangya maũndũ ma kĩsomo kwĩ syana ithi nini. Asyai onthe ala ma kĩsio kĩĩ nĩmakũlya matũetee syana, nũndũ twĩ na syĩndũ nzeo na nĩtĩkwĩyumya kũmasomethesya syana syoo, nũndũ syĩndũ sya ũsoma na lĩu nĩmanasũvĩe, na alimũ mevo kwa ũsomethya syana syoo. Na nĩ mũvea mũno kwa our Governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, nũndũ wa mĩvango ĩla ũendeesye masukulunĩ. Twĩna ũtanu syana sitũ nĩsiũya sukulu, twĩna mũsele, twĩna yĩia, twĩna kĩlasi, maũndũ nĩmaĩlĩte. Twĩvo tũmũkwate kw'oko na ovisi wake w'onthe. Maendeesye maikavikĩe na kũũngamya, maendee na kũtũkwata kw'oko, naitũ asyai nĩtũũmasupport. Nĩtũũtũngĩa Wavinya Ndeti mũvea na MCA witũ Lucky nũndũ wa kũtũtetheesya sukulu. Na syana nĩsyũkĩte sukulu. Kwoou Gavana Wavinya Ndeti twĩũtũngĩa mũvea na tũikwĩaendee oou, nũndũ kĩndũ kĩngĩ ũtiĩa kana eka kĩsomo. Na syana nũndũ wa syĩndũ isu ũnenganĩte, syana nĩsyũkĩte sukulu. Kwoou Gavana Wavinya Ndeti twĩũtũngĩa mũvea na tũikwĩaendee oou, nũndũ kĩndũ kĩngĩ ũtiĩa kana eka kĩsomo. na support yaku kwa ene nthĩ nĩtũmyene na tũendeea na ũkũsupport. Asyai ma AIC, mwĩ asyai mũsupport gavana? Bursary nĩkũka kyumwa kĩĩ kana kyumwa kyu kĩngĩ, ĩla ĩnakwamĩte, ĩkwamĩthĩtw'e no ma MCA ala meũkinyĩa gavana kĩsando. Project ya Wĩkwatyo Fund nĩyũkĩte, na nĩtwĩsĩ nĩtũũthi kwĩka nesa. Project ya MYS no yũkĩte, na nĩtwĩsĩ syana isu nĩũthi kwoswa. Nĩtwĩsĩ kana mũvĩla wa Wavinya Cup nũendete na kũka. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ ũthũĩlonĩ wa sua, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Kaunti ya Kitui nĩyambĩĩsye mũvango wa kũete mawalyũku nthĩnĩ wa sekta ya bodaboda kwĩsĩla mĩtalatala myeũ ya ũkui ĩla ĩlengete kũũngamĩa na kũete mĩvango mĩseo kwa maũndũ sektanĩ ĩsu. Ovisa ũla ũũngamĩe ũkui kauntinĩ ĩĩ, Peter Mosia, easya kwĩthĩwa sekta ya bodaboda yĩthĩĩtwe kĩtui kĩnene kya mawĩa kwa ekali ma kaunti ya Kitui nĩ kĩndũ kya vata mũno, ĩndĩ kwa ĩvinda yĩasa yĩthĩĩtwe yĩithũkũma vate mĩtalatala mĩseo, na kwoou vata wa kwĩkĩwa kwa mĩtalatala ĩĩ kwaĩlya ũseseei na ũĩkĩĩku nthĩnĩ wa sekta ĩĩ. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui ũvonge wa bodaboda nĩyambĩĩsye ĩseso ya kwosa mawoni ma atwai ma bodaboda kĩeleelonĩ kya kwĩkĩa mwĩao wa kũlũnga ũtwai wa bodaboda Kitui. Aineena ĩtina wa ĩseso ĩĩ ĩla yatwae mũsyĩnĩ wa Kitui, avisa mũnene mũvĩanĩ ũsu wa bodaboda Peter Musya Ketonya nĩwaweta kana mũvĩa ũũ wĩna ene nthĩ aingĩ ala makwatĩte wĩa kwĩsĩla ũtwai wa bodaboda, ĩndĩ ndwĩthĩĩtwe na mwĩao ũtonyethya sekta ĩĩ kwĩana. Nĩkyo kĩtumi mambĩĩsye ĩseso ĩĩ ta silikalĩ. Ĩseso twendeesye ya kwosania mawoni ma ana bodaboda kuhusu policy ĩno twendeesye kũform. This bodaboda policy nĩ ĩmwe katĩ ka wĩvĩto ũla His Excellency Governor Malombe nĩwa kwasya kana kaseũvya policy ĩla ĩka govern operations sya ana bodaboda. Nũndũ katiba kaasya kana mwene nthĩ akahusishwa katĩ ka maũndũ onthe maũmũkonia. Kwoou nĩkyo kĩtũtũmĩtye vano tũmethukĩĩsye, twose woni woo, tũmanye meenda ata, nĩ kana nga ideas na mawoni moo wĩthĩe nĩmekĩwa katika this policy, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaseũvya framework ĩtonye kũgovern kana ĩtonye kũprotect mwana bodaboda Kitui County. Musya aiweta mwĩao nĩ wa vata wa kũsiĩĩa atwai aa ma bodaboda kwasya mota syoo, na kwĩthĩwa mena mwĩao ũũ nĩmatonya kwĩthĩa matonya ũmanyĩka nĩ silikalĩ viasala ila methĩĩtwe maitwaĩĩsya. Sekita ĩno ya bodaboda, one, nĩyo largest sector ĩla yemployĩte andũ maingĩ vyũ, na teka Kitui ona Kenya ngima. Natwĩnie bodaboda operators twa first aid skills, na twakũi twĩna bodaboda first aiders, na twamanenge license, not license but, yeah, certificates. Policy ĩno nĩ very important kwa sector ĩno ya bodaboda, nũndũ ĩkaseũvya framework under which county government ya Kitui at all times ĩkeethĩwa ĩtonya kũfund, ĩtonya kwĩthĩa ĩtonya kũnengana attention yayo kwa bodaboda, nũndũ vena legal framework ya kũma support na kũfund exercises and activities sya bodaboda. Musya akomanĩte na atongoi ma nguluvu sya mota Kitui, vala mwene kĩvĩla wa bodaboda Kitui Kevin Kĩvala nake waweta kana mwĩao nũmatetheesya kũthũkũma mena ũmbano na kũmavetangana na matapeli ala methĩĩtwe mayenda ũkũna viasala na atwai ma bodaboda na ĩtina memoya mota syoo. Sector ya bodaboda nĩ very key. It's a career like any other, na nĩtwaĩlĩte kũvikĩa kũmĩseũvya wĩsĩ kwĩthĩa it's a professional, nĩ kĩndũ kĩtonya kũtamanĩwa katika community. And for that reason, tũnĩ kĩu kĩtonya kũetwe na kũseũvw'a vena policy ĩla ĩtonya kwĩthĩa ĩikumbatĩlya maũndũ na affairs sya bodaboda myaka na myaka ĩno twĩ nayo na myaka ĩkaũka. Kĩvala nĩwongela kũweta kwĩsĩla mwĩao sekta ĩĩ nĩkũvikĩa kwĩana na kũvetanga ala methĩĩtwe mayĩtw'ĩkĩthya nĩ ma bodaboda mena kĩeleelo kĩvithe. Policy kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ ĩkavikĩa kwĩmbwa yĩ mwanyanĩ kana ĩkavikĩa kũete yana ya ũlilikanwa nĩ silikalĩ ila syĩ kw'o, ila ĩkethĩwa ma NGOs na stakeholders ila ingĩ, na kwa ũkuvĩ society at large ĩkethĩa ĩtonya kũtũlikana na kũmanya kana sector ya bodaboda nĩ very key in the society. Kĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Wĩtano nĩũendee kumw'a kwĩ makundi mĩvĩanĩ na ene ianda kĩvathũkany'o sektanĩ ya ũthũkũmi wa ũkanganĩ kana melinĩ, kũkwatĩanĩa na mũvĩa wa Kenya Maritime Authority nzikaĩonĩ sya kũĩkĩĩthya kana onthe ala mekonasya na ũthũkũmi wa kĩw'ũnĩ na melinĩ nĩmethĩwa me ũsũvĩonĩ. Ikundi ya Stella Maris Kenya, ĩla nĩ ya kanisa wa Katoleki, yĩ mwamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o kuma nthĩ sya nza yu, nĩyambĩĩsye mũlati wĩ mwanya wa kumya maũvundĩsyo kwĩ atei ma makũyũ na athũkũmi ma melinĩ kũkitana na ikuũ ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩĩwa ũkanganĩ na isionĩ kĩvathũkany'o ila iteawa makũyũ. Angelina Mose na ilivoti. Ene vaa kauntinĩ ya Mombasa kĩkalonĩ kĩ mwanya na atei ma makũyũ, athũkũmi ma melinĩ na ene ianda kĩvathũkany'o yu, mĩvĩa ĩĩ nĩyaweta kana kyelelo kya mũlati ũũ nĩ kũĩkĩĩthya kana vena ũseseei wa kwĩana kwĩ onthe ala mekonasya na ũthũkũmi wa kĩw'ũnĩ kwa kumya maũvundĩsyo na kũmakwata mbau kwĩsĩla nzĩa kĩvathũkany'o. We are looking at how to support them, how to encourage them, and more so how to create a partnership with other people who have the resources and also have the experience for many years. We know the Bandari ya Pwani, we have all kind of other partners. As we speak, the church here in Kenya, we worked with a ship that was shipwrecked here for a long time, for people who are stranded. We bring them some food, we bring them maybe a way to communicate with their families, and that's an experience of reaching out to those ordinary people who get caught up in the web of business and going out to sea in different times. We are calling out to the beach management units to work very closely with the Kenya Maritime Authority, and the Stella Maris is also working together with the KMA and giving not only pastoral care, but as well giving, we are working on a curriculum that we hope will be able to, you know, to teach the beach management unit. And this will be not only in the English language, we'll also do it in Kiswahili so that it is something that is easily accessible to all. Ĩngĩ yu wĩtano nĩwaendee na kumw'a kwĩ makundi kĩvathũkany'o na ene ianda maũndũnĩ ma ũthũkũmi wa kĩw'ũnĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩmeekĩa malony'o me mwanya na kũkitana na mbanga o vamwe na kũtetheesya ala makũkomana na mbanga ii kana meli kũkwama kĩw'ũnĩ kwa ĩvinda ĩasa. We don't know. And it's not a problem that's unique to Kenya. Throughout the globe, there is no standard way of measuring the number of casualties and the number of deaths, the fatalities within the fishing industry. And that is one of the challenges that IFFS has been designed to address, to work with the authorities, the various departments and agencies here in Kenya and across the globe, to come up with a standard system that we will have an accurate figure on the accident rate and, unfortunately, the death toll here in Kenya and around the world. Yu amwe ma atei ma makũyũ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmalalamĩkĩa vanene kũlea kũkwata mĩio ya kwĩana kũtwaĩsya ũthũkũmi woo, o vamwe kwĩthĩwa isio ila maiaa matalũ moo kwĩthĩwa ite na title deeds kana mavalũa ma itheka. Sisi kama jamii ya fisherfolk, tunaomba hizi landing site zipate title deeds. Ndo na sisi at least tukipata mfadhili wa kutusaidia kujenga permanent structure kwa landing site, itakuwa ni nafuu, maana imekuwa shida. Tukipata mfadhili anasema, "Hapa ni kwenu, toa cheti cha kuonyesha hapa ni kwenu," tunakosa kuendelea sisi jamii ya fisherfolk. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Muse. Vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkwĩthĩwa twĩsyokethya na maũvoo ala me mathangũnĩ kwĩ ũmũnthĩ.